Avant de douter de toi, pose-toi une question simple. Qui t'a appris à douter? Parce que le doute du noir n'est pas né dans son cœur. Il a été planté dans son esprit. On ne naît pas avec le doute, on l'apprend. Et chez le noir, on l'a appris très tôt. Pendant des siècles, le noir n'a pas été regardé comme un humain, mais comme une force, un corps, un outil. Quand le monde te regarde sans te voir, tu finis par te demander si tu existes vraiment. On a répété que tu étais inférieur, que tu n'avais rien créé, que tu venais de nulle part. Et à force d'être répété, le mensonge devient un murmure intérieur. On a ensuite coupé le lien avec l'origine. Un arbre sans racines ne tombe pas tout de suite. Il penche. On a arraché le noir à ses langues, à ses dieux, à ses noms, à ses systèmes. On lui a appris à prier un dieu qui ne lui ressemble pas, à admirer des héros qui ne lui parlent pas, à étudier une histoire où il apparaît seulement comme esclave. Quand tu ne sais pas d'où tu viens, tu doutes de là où tu vas. Puis l'école a remplacé la mémoire. On nous a appris les rois d'Europe, les découvertes occidentales, les révolutions blanches. Mais on a oublié de nous dire que l'Afrique avait des universités avant l'Europe, que Haïti a été la première république noire libre, que nos ancêtres maîtrisaient la médecine, l'astronomie, la philosophie. L'absence de reconnaissance crée un vide, et le vide devient doute. La religion, parfois, a renforcé la blessure. On nous a appris à nous agenouiller avant de nous redresser. On a diabolisé nos spiritualités, nos rituels, nos tambours. On nous a dit que ce que nous étions venait du mal. Alors certains ont commencé à rejeter leur propre image, leur peau, leur culture, leurs frères. Ce n'est pas de la haine de soi, c'est une confusion imposée. Même aujourd'hui, le doute est entretenu. Quand le noir réussit, on dit que c'est une exception. Quand il échoue, on dit que c'est la norme. Quand il parle, on doute de sa compétence. Quand il se tait, on doute de son intelligence. Le système ne combat plus le noir avec des chaînes. Il le combat avec des statistiques, des stéréotypes et des silences. Et pourtant, le doute n'a jamais gagné. Si le noir doutait vraiment de lui-même, il n'aurait pas survécu à l'esclavage, à la colonisation, au racisme systémique, à l'exil. Le doute n'est pas une faiblesse, c'est une cicatrice. Et toute cicatrice prouve une chose, il y a eu guérison, même partielle. Le noir ne doute pas parce qu'il est faible, il doute parce qu'on l'a empêché de se souvenir. Mais la mémoire revient, toujours. Et quand un peuple se souvient, le doute devient conscience, la conscience devient force, et la force devient liberté. Ils n'ont jamais eu peur de notre colère, ils ont toujours eu peur de notre mémoire.